Билип жүрүүнгө жазылам, лайк басаңыз, өтүнүч. Мына мунан мында айкелемиз, мына мына жерге. Болду. Мынака салып маанызды эмес уже. Так. Пин-код жазамыз. Мына перевод с карты на карту деген бар. Болду, учир карточка номер жазасыздар. Подтверждение басасыздар. Азыр. Так, карточкин жазып отыр. Мен сіздерге көрсетпей ақ қойын, потому что сіздер байқамай сол карточкин жазасыздар. Подтвердить басасыздар. Мына суман жазамыз уже. Бана карточкин номерін жазғаннан кейін. Мына мен мынаны жаздым. Мысалы, мұны болды. Дата, мұны номер карты өтпей ақ қойып. Сіздерде басқа шығып жатыр, сразу айтайын. Продолжить па дейді, тексеру керек. Бәрін дұрыстап тексердіңіздер? Да. Чек керек па дейді енді? Қараңыздар, мен 5 чек дейін. Болды, енді менде ішінде енді ақша жоқ қой енді. Сондықтан, я уже дым не жоқ. Біліп жүремін, жазылыңыздар, лайк басыңыздар, өтініш.